War ma care no, war ma care gaabandi, war ma si yadda boro fo ma ka ka hun fande ka war fay ka ka care ga. Fanda kaŋ day bora si ba cimi. Amma da war go care bande, taalibey nda alfagey nda agazey nda borey kaŋ ga hima nda wo-din, wallahi, araŋ ma ba care. Hunkuna fahamay jaŋay to boro yaŋ se kaŋ war nda care bumbo no si ba care koyne. Guna, ikhwani izey go ga war tangam, tijjaaniyey go ga war tangam, shi'a izey go ga war tangam. He, ibarey me-a-me hangey si kala sunnancey mo. Boro kulu kaŋ ne ni wo sunna boŋ no ni go, ibare 100 kulu kaŋ go addiina se, to, a borey din go no hun ibaro. To, war nda care, da war mana ba care, man no war ga gaabu? Irkoy ne araŋ ma si fay-fay. Kaŋ i ne araŋ ma si fay-fay din, manti hala i ne tijjaaniyey nda ikhwaney nda hari kaŋ ga hima nd'a, borey za hano borey mana wuri care mo. Cimi nda taari wo mana bay ga marga nangu fo. War care, war nda care, war sunnancey nda care, ngey ga no Irkoy go. Araŋ ma si fay-fay. Ba ni ma laabaari ni care fo ga, ba ni ma laabaari hay fo, kookari ga du tabbati. He, ba tabbati, guna ga di maslaha nda mufsido. Wo kaŋ no, hala ni na bangandi, da ni na filaana di kuta, ifo ti nafa kaŋ go a ra? Yaadin ga, doole borey ma care gaabandi. Ma si yadda boro fo ma hun ni bande ka ga ne filaana wo si hangan a se, wallahi a ga sandandi no. A ga sandandi no. Filaana wo, a go ga borey gaaray. To, ni sunnanca, da i ci ni se yaadin, ni ma hã filaana, ni bay kaŋ a kuna henney. Zama a ga hin te borey ceeyaŋo i ma te afo. Bora ga du hari tun ceeyaŋo ra, ni sunnanca, ni cala, ni bay kaŋ a kuna henney. Filaana doy ya-cine no ni te, doy ya-cine no ni te. Mais ma si ne a si ba hangan a se. I miila hala wo-din no ga ceeyaŋo. To, ni mo ni mana du sunna banda. To, a se no boro gurguru yaŋ no, war ma gaabi care ga. War ma care beerandi. War ma si yadda he boro fo ma hun bande ka war ka care ga. Daliizo kaŋ go war se din, war ma si te boro yaŋ kaŋ hano kaŋ i mana du nooru, i go jine safo ra, i ga liimam hangan, jingaro mana to, hunkuna kaŋ i du nooru, ba darne safo ra borey si di. Ba alsilaamataray hon marganey, boro si di i do. Alsilaamataray goyey, boro si di i do. Hunkuna kaŋ bora du, hunkuna no bora ye bande. Irkoy ma si daŋ borey din dumo ra. Wallahi, boro kulu kaŋ ye bande, Irkoy ga ni ye bande. Annabi ne boro yaŋ si fay. Han fo no Annabi kayandi, a zagu a na borey guna, boro yaŋ go bande. Annabi ne i ma hiba ka maan. Jine borey ma ka, borey kaŋ ga dake i ga ma kay bande. Annabi ne boro yaŋ si fay, i ga ngey boŋ kokorandi, kala Irkoy m'i kokorandi ka ka gomni ga. Alfagey ne, wo-ne ga sombu gomni kulu. Sohõ boro yaŋ go no, i go ga maa waazo jindo boŋ. Kaŋ fo bora go ga vocal hangan, wala a go ga beene yaŋ no, ay wa din gune. Sanni fo, amma a si hin ga ka waazo do. Da day Irkoy te alfaga kaŋ ka kun iri se Ghana, Cheikh Suleiman, a kande no doola. A ma haw, i ma ne boro kulu kaŋ go jingaro ra, a ma waazu haut-parleur ra minti 10, kaŋ boro fo kulu i ga a no 10000. Doŋ Dooso boro nda Zarmaganda boro kaŋ keni jingaro ra, Irkoy no nga da do. Nda soŋay boro fo fo, wala fo. Amma ni di wo-ne, a bisa ma ne a ma borey no million, million, cimandi yaŋ si a ra. Wo-ne, da boro goy nda sunna, nafa kaŋ ni ga du, a bisa i ma ni no milliard kaŋ sinda cimandiyaŋ. Wo-ne se no araŋ ma si anduɲɲa gana, araŋ ma hawgayaŋ nda care. Haya kaŋ ga boro bakarandi, nga no ti war borey ma konna ni sunna ma ga, war borey ma ni dokkoray, war faamiyo ma ni dokkoray. A ma to nangu kaŋ ni wande beera bumbo a bendey ga hay ga ben no. Doŋ i ga ye ga taaya. Zarma no i ma ne nanzura se, walla ni si ni wande hinka gaayaŋ fa. I ta wando sunna ma ga. Kaŋ i ta wando, sohõ a ga ba ma hiiji taji, a si ni wande hinka mo ga gaayi. A ne i ma bay ka walla ni si ni wande hinka ga gaayi fa. Ifo no a ga ba? Da i ga kand'a, i ma kand'a. Da ni ban ka hiiji, ba i kand'a, yaadin ga a si te koyne. Wala manti yaadin? To, wo-din se no boro boobo i ti wandey sunna ma ga. Wallahi sunnancey, araŋ ma hin suuru. Dorando kaŋ boro jinay di. Hala i na bora wow, ni ga miila bumbo hanse te daamu nda bora. Mate kaŋ i ga bora dokkoray, i ma bora kayna, wanda kulu ɲa fo baaba fo mo. Wanda kulu go bato mo, i ma ne ngey no a go. Zankey ma du ne no i go ga daŋ, kayney ma du ne. I ma ne i se sarki ɲaazi. Da i di wayboro, i ma ne i se linja. Da i di i ma ne, ay, borey din yaŋ, i sinda baabey. Faawu-ka-ize yaŋ no. Ya-cine nda ya-cine yaŋ no. Ifo ma ga? Sunna ma ga. To, boro cindi, yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin. Cimandikey go no, araŋ ma hin suuru, araŋ ma hin suuru, araŋ ma hin suuru. Hunkuna guna ga di nangu kaŋ sunna to. Hunkuna guna ga di worborey. Hunkuna ba worbora furku no, a ga ba ma hijaabu nda nikaabi yaŋ daŋ. Zama wo-din no nga hega ga. Za ni di a go adamize kubante. Hino hijaabo dayyo bande, niqaabo dayyo bande, wo kaŋ a koy te nga nda Irkoy game. Amma za ni di a ni diyaŋo, wallahi ba a te fasik nda koyra kulu, hala a na hijaabey daŋ, a na gaŋey daŋ, ba ni kubay nda ni kaŋ si a bay, ni si a sela a se. Ni si sela a se, i ma ne day koyra kulu fasiko no. To, waati din da worboro na hijaaba daŋ, i g'i jindo no. Mate no hunkuna? Worboro fo no ga koy waazo do, kaŋ se no sunnancey ceeyaŋo, kaŋ i ne oro ma hin suuru din. Oro ceeyaŋo din da ra day no boro boobo go ga faham. Kaŋ worbora koy tariika izey waazo do, a gonda sunnance ize taaci kaŋ i kulu alboro yaŋ kaŋ i kulu sunnance yaŋ no. To, kulu alfaga bine ziibey nda kulu a ne, izaala izey din zina ize yaŋ no. A ne zina ize yaŋ no. Worbora ne walla alfaga go ga taari neewo. Ize aru taaci a me a me sunnance yaŋ no, ngey no ga ne izaala ize. I boro taaci. A ne walla alfaga ga taari neewo. Zama ni ya ni si alboro kulu bay hala manti ni kurɲe. Ize taaci no ni se mo kaŋ go sunnancey ra.